Bonjour à tous, bonjour à toutes. الفيديو نتاع اليوم موجه لتلاميذ ديزيام سيونس، ديزيام اني سيونس ديزيام انفورماتيك. اليوم باش نعملو اوموتيسي. الفيديو نتاع اليوم كونسيرنون لي زيليف ديزيام سيونس اي انفو. نبدا اليوم ان شاء الله كما قلت لكم باش نعملو اوموتيسي. comme le vidéo اللي قبله عملت لكم ترانزلاسيون. ABC un triangle rectangle en A, ABC triangle rectangle en A, H le pied de la hauteur ici de A, voici H le pied de la hauteur ici de A. Bon, I et J sont les projecteurs orthogonaux de H sur les droites AB et AC, I le projecteur orthogonal de H sur AB, J le projecteur orthogonal de H sur AC, coupe en un point O. Et le point O. Quel est la nature du quadrilatère AIHJ? Bon. Remarquons que comme I le projecteur orthogonal de H sur AB, alors HI perpendiculaire à AB. Nous avons alors HI perpendiculaire à AB. De même JA perpendiculaire à AB, puisque ABC triangle rectangle en A, AJ perpendiculaire à AB, donc deux droites perpendiculaires à une même troisième droite, alors elles sont parallèles. Alors AJ parallèle à HI, AJ parallèle à HI. De même, J le projecteur orthogonal de H sur AC, alors AJ perpendiculaire à AC. ABC triangle rectangle en A, alors AI perpendiculaire à AC. Deux droites perpendiculaires à une même droite sont parallèles. Alors, les deux droites AJ et AI perpendiculaires à AC, donc parallèles. AJ parallèle à AI. D'après 1 et 2, nous avons AJ parallèle à HI et JH parallèle à AI, alors AI AJ est un parallélogramme. Comme chaque deux côtés opposés sont parallèles. Donc AIH J est un parallélogramme. Automatiquement parallélogramme pour gagner le temps. Autrement parallélogramme. B. Et comme AI perpendiculaire à AJ, alors c'est un rectangle. AI perpendiculaire à AJ. Alors AIAJ est un rectangle. Bon. La parallèle à IJ passant par A coupe HI en P. La parallèle à IJ passant par A coupe HI en P, A le point P, et HJ en Q, A le point Q. B. On note H, le mot ici de centre grand H, H majuscule, qui transforme le point J en Q. Deuxièmement, bon, H, le mot ici, qui transforme J en Q. Bon, quelle est l'image de IJ?
J est un point de la droite IJ. Alors, et H de J égale à l'image de J par le multisim تاعنا هي le point Q. D'où bon, H de l'image de IJ par le multisim de centre H et la parallèle à IJ passant par Q. Donc on fait ça comme هنا. Bon, l'image d'une droite par une multicie est une droite qui lui est parallèle. معناتها باش تعمل l'image نتاع droite par une multicie يلزم الدروات اللي نلقاه يكون باراليل ليه. معناتها لما اش دو اي جي يلزم هو دروات لما جي دروات بار موتيسي تيم دروات يلزم دروات هذاك يكون باراليل اي جي. اما كيفاش نخرجوا؟ فما نجم نلقى 40 دروات باراليل اي جي. انا نختار بوان في الدروات اي جي نعرف ليماج نتاعها بار اش. معناتها جو دوا شيرشي ان بوان دو اي جي نعرف ليماج نتاعها. انا نحكي بالعربي باش تفهموها. في الاي جي عندي لو بوان جي نعرف ليماج نتاعها كي. معناتها ليماج دو اي جي باش تعدى من ليماج نتاع جي اللي هي كي كيف الترانزلاسيون بالضبط يكون باراليل لاي جي. شنو اللي تعدى من كي باراليل اي جي؟ هاني باش نرجع ما قلت باراليل اي جي باسون بار كي. باراليل اي جي باسون بار كي او موازي اي جي باسون بار كي هو ا كي. سي لا دروات ا كي. سي لا دروات ا كي. معناتها ليماج دو اي جي بار لونغ سي اش سي ا كي. سي لا دروات ا كي. B. Détermine H de I. B. I, un point de IJ. ايش معناتها I un point de IJ؟ هذه قاعدة. Donc, l'image de I par le mot ici est un point de l'image de la droite IJ par le mot ici. Est un point de l'image de la droite IJ par le mot ici. L'image de IJ, مازلنا كعملناها تو هي هذه AQ. اللي هي AQ معناتها H de I. باش نحط H de I appartient à Q. De même, il I un point de HI. Déjà, HI contient le point I. ايش معناه؟ هنا نعمل فلاش واللي signifie H de I. باش نرجع هوني. H de I appartient à l'image de la droite HI par le multisim تاعنا. باهي ركزوا معايا. شوف كيفاش باش نخرج لكم ليماج دو لا دروات اش اي بار لو موتوسي اش. بار لو موتوسي اش. باهي شوفوا لان كان تلاحظوا لو موتوسي اش السونتر نتاعها هي اش. السونتر نتاعها اش. تو انا باش نعمل ليماج دو لا دروات اش اي والسونتر نتاع لو موتوسي نتاعنا اللي هي اش. هايك اش سونتر الموتوسي نتاعنا السونتر نتاعها اش في الدروات اش اي. معناتها باش يبقى هو نفسه هو اش اي. en général معناتها انا لان اش دو سنتر او مع دو رابور نسميه كا و او appartient لدلتا. اعرف راهو ليماج دي دلتا هو نفسه دلتا خاطر ويتين دروات. خاطر ليماج نتاع لو سونتر دو لوموتسي تان بوان انفاريون بار اش. معناتها ليماج دو او بار اش هي او. شنو هي الدروات كي باس بار او باراليل دلتا؟ سي لوي ميم هو دلتا. دونك انتم قمروها تبدا السونتر موجوده في الدروات. ليماج تاع الدروات هذاك بار الموتيسيم تاعنا سي لوي ميم هو نفسه. شنو تلاحظوا لهنا اش دو اي appartient à اش اي. اش دو اي appartient à Q. il en résulte que les deux droites que les deux droites AQ HI sont suivantes.
150 et leur point d'intersection est leur point d'intersection نشوف ال HI و ال AQ l'intersection بتاعهم. Se compte on a que HU et AQ شو HU et AQ se compte en P. Alors P est leur point d'intersection c'est le point P qui est H de I. فهمتوا كيفاه تو ال I في ال HI أو باش نعاودها هو ال I في ال EG هكا ولا معناتها ال H de I موجودة في l'image de HI اللي هو AQ وموجودة زادة في l'image de EG معناتها هي في الانترسكسيون في l'image de EG اللي هو AQ سامحوني في l'image de HI اللي هو نفسه HI و Q الانترسكسيون بتاعهم هي P معناتها P هي في ال AQ انتر HI معناتها ال H de I هي P فهمتوني ولا ال I appartient à HI و ال I appartient à EG معناتها l'image بتاع ال I في l'image de HI اهوك اللي هو HI اهوك هذه I appartient à HI معناتها H de I في ال HI اهوك ال I appartient à EG معناتها ال H de I في l'image de EG اللي هو AQ يحسبنا بيك اهوك في ال HI وفي ال AQ في الانترسكسيون اللي هو P الانترسكسيون بتاعهم اللي هي P donc H de I égale à P وهكا نكون جاوبت لكم على H de I. من بعد قال لي مونتري كو H de O égale à A هذه باش تحاولوا فيها كما جمتوش خلوا لي كومنتير ولا كي نلقى تفاعل ولا نكمل نصلح لكم ليكزيرسيس نزل لي كالي لو رابور ديال الموسيقى تاعنا الأو ميم ريزونمون remarquons que O هي l'intersection de HA et EG نعمل l'image de HA و l'image de EG شوف l'intersection تاعها هي l'image de O. إن شاء الله يكون عجبكم الفيديو نتاع اليوم. إلى اللقاء في حصة قادمة وبالله وروا الشين لصحابكم وريوها لصحابكم ما فهمش حاجة خلي كومنتير إن شاء الله ربي ينجح.